kadokave aphan sitame aphrangsi kardom dei ho donmar atum. Neli jo non hesi kam tanglang, amatsi neli non Facebook damlo, amat isi a-video theklong loklo dei, mane best lo laso ke laso, mane kipu ke hedi laso ka-reply ke nening arongpik anlo. Non hedi la Onion Master mate Onion Engleng aphan hedi la non Karbi Anglong anong nam chethang klup a-MLA aphan laso thu ke nening sampik anlo mate ekdom ning ro chop anlo. Lasi alangli APHLC alongsi alangli akehaipi amen abang ke kopumi anghon sitame chetene rem le hedi sitame neli dak video along paklang pon ikpo. Lason ka-reply thu ke nening sampik anlo, lason ipu lason jonghai nangji, lason puhai nangji kechokche abangphu aphan pulote dei kadokave sitame hedi. Lasi do klip klap nangne lapen chesong nangji labangso alam aputhak abang ke hedi, lasi kechokche vek aphan ke kadokave rat atum tame jongdun hurhur de nangji dei donmar atum. Lasi nangtum tame lang iktha, labang nening kingsampik anlo labangso alam aputhak kipu abang ke. বুঢ়া গুৰুৱে কুমলীয়া ঘাঁহ খায় pulote nangli lo. Bap kangduk kechove abang lo nangli. Nangli munpi ave, nangli somar ave, nangli. Nangli somar, nangli munpi, nangli do-an arat sitame, nangli so, nangli mun, nangli ingjir selo, nangli chetherak re, nangli lason asai keklem. Nangli helo ma keja abang.